Acha, ishi ningu Sümiqo kijeni iu FB lo, iu video jucheni no kümtsü lau shikimthi keu pesü tsani. Ye Nagamese tsau no pimo va ishi ye. Kümtsü Sümi tsau no aküpütsa hipau shi shikeu ghenguno Nagamese tsau ye ti. Akhala chiluveni ani, niluveni, ishi keu pitsümo veni puno. Asübo hipau i, ono akhoto sheni bani. Iki hipau ye akhoto lo peitha, chekeu khamne pikeu poisa, la peitha ne bani khamne pikeu drugs mla ne bani kemu. Hiye keu lo peitha cheni no nongu kümtsü no tsakü jupu ningu reply shikile no akhoto shaghi, hipaqo pesü news meghi lo peitha lono kümtsü vepu ghenguno peitha lo nge bani. Khamne pikeu no black ginger. Bani khamne pikeu no ginseng e bani. Kemu iu vetha kulu kighi la ginseng ye hipau kumo kena ye kümsani puno asübo hipau, black ginger shaghi kepu tani. Hipau kejü lakhi la 7000 bani. Momu 8000, 12,000 kutola bani. Ike ampe lo kümtsü improve sheni hipau. So ino, akhabo lo jeve puno hipau lo sikela branch ishi akhoghi ishi ipeche khani kümtsü we. Ishi ke hipau ighono akhoto shi use laghi ba ningu hipau peitha masani. Hipau peitha keu vecheno ningu ye kha keu lo ighono avepu shilu kepu tani tighono kümtsü hipau peitha peni shani. Eno he ginseng bo keu kishi kena ithini shani. Eno khuna la hipau market shuju kemi aghi ba ye market hipau khile no lani eno khile jeve cheni no ase bo pesü ningu küsa kile juni i comments lono. Ike he ginseng keu ginseng kumo kena pitsü, eno tilki kumo no he black ginger keu ku kena pitsü peni shani. Nongu kümtsü hipau tsakü jupu no, hipau alo shipighi phelu va ye, ningu kümtsü vehupu lo peitha lo nge pi, ase bo pesü i viewers ja kimiqo kümtsü la piti tsani. Nongu kümtsü shikimthi. Aji to Nagamese pra kua nai, Sema kotha pra kuishe, Sema manu hi, ami laga, itu gas to ile Sema kotha pra kuri dibi de, kua karne kuri dishe de, biya napabi. Piche di ni Nagamese TV itu laga awareness apuni khan di dibo de, koi kena sob manu ke janai di ase. Thank you so much, itu court ase de, court inika pale ase de. Thank you.